de, enn, go. Ratete, ratete. Dolo, non. Ale, ale, ale. Salut, salut, moi c'est Krishnan, ou Tandy, chanteur du groupe Les Illois, 24 ans, habitant de Saint-Julien Village, Richemont. Et moi c'est Jerry Mouken, 24 ans également, et chanteur zillois, habitant Saint-Julien Village. Voilà, Les Illois inn kree an juin 2020, sa inn kree a partir, bon, mo ti ena bann kamarad dan landrwa ki ti bann pasione de lamizik. E nou form enn ti group, kouma dir, pas dan bann maryaz, et cetera. E la, zordi, nou kontign nou karyer ziska la, zordi. Jerry, ofet, mo ti pran leson ar li, siziem, ti ankor bien tipti. Enpe for time selman, hein, kontan manze touzour. Ouais, bien lontan nou kamarad, me anfin. Lerla, ziska enn maryaz 2020, gars nek sonn mwa, dir mwa, e, dir mwa enn maryaz dan landrwa la mem. E depi sa, tou inn koumanse, nou ankor la, zordi 2024. Mon konfrer. E ofet, nou Zilwa, nou ti met li parski nou ti anvi relev enpe kiltir nou pei. E vi ki nou enn Morisien, Morisien se bann Zilwa, e nou swazir pou met nou nom, Les Illois, pou met enpe le mauricianisme, nou kouler, nou pei an avan. E ouais, koumansman, enpe repriz, nou fer enpe repriz parski nou pa ti tro rant ladan afon. E answit, nou deside ki, ouais, nou bizin tir nou prop sante. Li inportan pou artis tir zot prop sante, e vwala. E tou dernieman, Bon Manze, Ratenten, fer enn buzz extraordiner, e mersi tou dimoun ki pe apresie sa sante la. E wi, normalman, kote mizisien, nou tou baze dan Les. Pli boukou baze dan Les, ena enn sel ki apel Dwayne Tanner, ki enn mizisien ki res Baie du Tombeau. E normalman, ladistans, li pa enn problem pou nou, parski nou zwenn pandan repetision, e osi nou zwenn pou bann prestasion. E lor morso Bon Manze, kifer Bon Manze, kifer sa kouler sante la, kifer sante la koumsa mem ofet, parski nou ti anvi, ankor enn fwa, amenn linite dan pei, parski sa dernie tan la, mo trouve ena boukou kominalis ki pe domine. E pou nou, Les Illois, nou ti anvi, kouma dir, relev enpe le mauricianisme. Nou bizin res linite, res ini bien, parski se sa ki apel, sa ki fer Moris, ofet. Enn konsey ki mo ena bann zenn, se ki, sirtou kote text, tousala, aster la, kouma nou trouve, ena boukou bann text ki, pa pou dir li vilger, me ki pa tro korek pou mete ant fami. Enn ti mesaz, enn ti koukou a bann la, dir a bann la ki, wi, be, travay enpe text la, parski zot deza kouma pe tir enn sante, zot kapav travay li enn tigit enpe plis, pran enpe plis letan, li pa tro prese pou tir li. Travay bann melodi la bien, zot bann parol, parski bon mesaz pase. Wi, vwala, parski dan text, ofet, ena lapoezi ki mari inportan, ena bann dialog ki nou kapav servi, ki fer sa vinn pli zoli. Vwala, o debi, nou ti pe fer bann repriz boukou, e noumem, nou pa ti atann ki enn zour nou pou ariv ziska kot nou ete azordi, avek nou prop sante, nou pe fer buzz, anfin, dimoun pe mari apresie nou bann sante, e vwala, sa fer nou mari plezir e enn imans fierte pou nou. E vwala, travay bizin kontigne. Ratenten, mari boukou dimoun poz mwa sa kestion la, ofet. Ratenten, normalman, dan nou kontex, se enn expresion, parey kouma martin, vedir normalman pe kas konte la, wi, pe kas konte la, pa pe serye ditou, ratenten vedir sa. Vedir pe kas konte, e wi, Ti Tambalo, Ti Tambal, se nom enn madam ki dan klip la, Ti Tambalo. Piti la pe plore, la Ti Tambal reponn, "Me ki to le mo fer, mo pe kraz masala." Vwala, al get piti to mem. E vwala, Les Illois swet tou dimoun enn bonn ane 2025, lape, larmoni, lazwa sirtou. Ratenten, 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 Ti Tambalo, piti la plore. Be ki to le mo fer, mwa pe kraz masala. Kit, kit, kit masala, donn piti dile. Be ki to le mo fer, mwa pe kraz masala. Serye! Yes!